Cov txiv no ntxim qab kawg kiag. Peb Hmoob no yog txhaum li cas muaj me nyuam, cov txiv no tab tom siav siav mas ntshe sawv daws nyiam noj heev os. Tej me txiv no yog tej me txiv os qab qab kawg, zoo cov tub ntxhais hluas uas nyuam qhuav sib tham tau muaj me nyuam, tus txiv de rau tus niam noj, tus niam de rau tus txiv noj mas qab kawg kiag na. Qab kawg kiag li na. Tej no mas qab kawg kiag na, tej txiv no zoo kawg kiag. Tej lub txiv ntuj lawv sim neej no yog leej twg muaj poj niam pom tej txiv no tab tom muaj me nyuam mas ntshe twb nqhis kawg nkaus li na. Qab tshaj plaws na cov txiv no. Yog tias leej twg muaj me nyuam rau hauv nruab cev los yog rau nruab plab mas ntshe twb xav tias yog lam li nyob ze no ntshe twb yuav de kiag ib qho coj los noj na. Qab tiag tiag li ntag na. Nej ntsia no me, qab kawg kiag, qab kawg kiag. Cov txiv no ntag, tsis qab tshaj plaws. Qab tiag tiag, cov yawg zoo tshaj plaws na. Zoo ua si, lawv tuaj mus ua noj, qab tshaj plaws cov yawg, cua tuaj ntxiag. Ob hnub no yog lub caij os luaj teb los caij theb teb no mas xav noj qaub tshaj plaws li. Kuv mas kuv nyiam noj tshaj plaws thiab cov qaub, ntshe tsis muaj xwb. Muaj mas ntshe kuv twb noj tsheej kaug tsheej kaug tsheej kaug. Qab qab, cov yawg txi pawg lug xwb yawg os. Qab tshaj plaws thiab. No na, qab tiag tiag li ntag na, pw pawg lug xwb. Qab kawg kiag. Qab kawg kiag. Qhov no ces yam no pos txaj xuas rab uas ib chais, tsis sua tau hauj lwm heev pes tsawg. Ces yam no muab pov los mus rau xuas rab riam chais, qhav kawg kiag os. Tsis lam yuav tsis qhav na, haib kawg kiag na. Qhov no ces chais, txiv mam muab na, txiv mam muab txiv qaub no. Yog leej twg muaj suab me nyuam hauv plab ces noj qaub no xwb. Noj qaub los muaj, noj mov los muaj, qab kawg kiag. Yog leej twg qab kawg kiag. Qhov no ces yam no pos txaj xuas rab uas ib chais, tsis sua tau hauj lwm heev pes tsawg. Ces yam no muab pov los mus rau xuas rab riam chais, qhav kawg kiag os. Tsis lam yuav tsis qhav na, haib kawg kiag na. Qhov no ces chais, txiv mam muab na, txiv mam muab txiv qaub no. Yog leej twg muaj suab me nyuam hauv plab ces noj qaub no xwb. Noj qaub los muaj, noj mov los muaj, qab kawg kiag. Yog leej twg qab kawg kiag. Qhov no ces yam no pos txaj xuas rab uas ib chais, tsis sua tau hauj lwm heev pes tsawg. Ces yam no muab pov los mus rau xuas rab riam chais, qhav kawg kiag os. Tsis lam yuav tsis qhav na, haib kawg kiag na. Ib chim noj qaub yooj yim ces zoo no xwb. Kab kev noj qaub yooj yim yog. No yawg txaus tus no kaum kiag no xwb mas yawg ua ntshua niab los xwb. Qhav kawg kiag, ib chim noj qaub qhav kawg kiag. Ib chim noj qaub yooj yim ces zoo no xwb. Kab kev noj qaub yooj yim yog. No yawg txaus tus no kaum kiag no xwb mas yawg ua ntshua niab los xwb. Qhav kawg kiag, ib chim noj qaub qhav kawg kiag. Ib chim noj qaub yooj yim ces zoo no xwb. Kab kev noj qaub yooj yim yog. No yawg txaus tus no kaum kiag no xwb mas yawg ua ntshua niab los xwb. Qhav kawg kiag, ib chim noj qaub qhav kawg kiag. Ib chim noj qaub yooj yim ces zoo no xwb. Kab kev noj qaub yooj yim yog. No yawg txaus tus no kaum kiag no xwb mas yawg ua ntshua niab los xwb. Qhav kawg kiag, ib chim noj qaub qhav kawg kiag. Ib chim noj qaub yooj yim ces zoo no xwb. Kab kev noj qaub yooj yim yog. No yawg txaus tus no kaum kiag no xwb mas yawg ua ntshua niab los xwb. Qhav kawg kiag, ib chim noj qaub qhav kawg kiag. Ib chim noj qaub yooj yim ces zoo no xwb. Kab kev noj qaub yooj yim yog. No yawg txaus tus no kaum kiag no xwb mas yawg ua ntshua niab los xwb. Qhav kawg kiag, ib chim noj qaub qhav kawg kiag. Ib chim noj qaub yooj yim ces zoo no xwb. Kab kev noj qaub yooj yim yog. No yawg txaus tus no kaum kiag no xwb mas yawg ua ntshua niab los xwb. Qhav kawg kiag, ib chim noj qaub qhav kawg kiag. Ib chim noj qaub yooj yim ces zoo no xwb. Kab kev noj qaub yooj yim yog. No yawg txaus tus no kaum kiag no xwb mas yawg ua ntshua niab los xwb. Qhav kawg kiag, ib chim noj qaub qhav kawg kiag. Ib chim noj qaub yooj yim ces zoo no xwb. Kab kev noj qaub yooj yim yog. Me nyuam yaus no tau tham kev ua si, ok. Qab mam li noj mas qab kawg kiag. Tsis yog yus kwv yus tij, tsis yog yus neej yus tsav, yus tsis pub rau noj li hos. Na, qab kawg kiag na. Thaum kaus tau li no tas lawm ces yuav ua, muab tuav rau lub tshuaj khib no, tuav lub tshuaj khib no kom qab qab lawm ces mam li ua, qab mam li noj mas qab kawg kiag. Tsis yog yus kwv yus tij, tsis yog yus neej yus tsav, yus tsis pub rau noj li hos. Na, qab kawg kiag na. Tau los lawm yog no, muab peeb nuas thiab, muab peeb nuas thiab, muab tej hom qab qab tso rau hauv lub tshuaj khib no ntag. Muab qhov nab taws los yog qaj zib rau thiab na, tuav rau hlais kiag. Ntxuav kiag tag nrho ib hnab no thiaj qab. Kav tsij mas. Liv kiag rau ziag no na. Qab tshaj plaws, peb Hmoob pom qaub no noj mas qab tiag tiag. Yog vib thim tuav qaub txiv nkhaus taws na yog, na, los yog txiv raum npua na, txiv taws. Txiv nkhaus taw kuj qab los as, yog yog. Txiv nkhaus taw los kuj qab, txiv raum npua los kuj qab. Ob hom no qhov twg los yeej qab tib yam. Sawv daws mas ntsia ntsoov ntsoov hauv xwb yog. Yeej xav tias yuav tau noj nkaus xwb ntag. Yog, yeej xav tias ntsia ntsoov ntsoov tias ib ntsis ces yuav kawg tau noj no na. Qab tiag tiag. Tuav lais ces kawg noj. Qab tiag tiag. Koj puas xav noj na los? Xav los? Qab kawg kiag, npua ib kiag. Tej no. Lam muaj kab pib, muab kab pib rau nce qab yom. Qab kawg kiag. Qab tshaj plaws. Au tes kiag, teb tsis mus au diav toj pas. Piam. Qab kawg kiag. Qab tshaj plaws, sim thov loos kiag ntag. No lawm, qab kawg kiag lawm. Koj noj tej khawv kom loj loj na, kom txhob nplaig tig tsis tau os, nplaig co co xwb na. Na, Aj Piam na. Yog kawg, qab kawg kiag. Cov no mas qab kawg kiag. Qab tshaj plaws li na. Qab tiag tiag. Qhuav kiag du lug, kaj zuj zus ua nws qhuav kiag. Qab kawg kiag.